L'ancien bourg, quand la voix des canons sur les glacis du fort résonnait, d'autres voix murmuraient dans le port. Voici le jour venu d'un grand pèlerinage. Allumez donc un cierge, aux femmes de tout âge. L'étoile d'or est prête, et le sein nous attend. Triste, on va le prier, et l'on revient content. Au milieu des transports, des chants de la victoire, elle parlait ainsi. Plus d'une en cape noire, pourtant montrait le deuil d'un père, d'un époux. Quand, par ce beau matin, un soleil clair et doux, je sortis de la ville côtoyer la rade, pour visiter au loin une antique peuplade. Contemporain de tout, les yeux sur l'avenir, des gloires du passé gardons le souvenir. Dans notre humilité suivons un grand exemple. L'esprit universel n'a rien qu'il ne contemple. Bientôt, avec son fils aux longs cheveux dorés, m'apparut un vieillard, et tous deux par les prés cueillaient des fleurs, du jonc, des feuilles de molène. L'enfant avait déjà sa robe toute pleine. Attendri, j'observai le vieillard et l'enfant, puis à leur bonheur pur je m'éloignai rêvant. Le pays est ouvert par 100 routes nouvelles. À la voix des savants, les pioches et les pelles ont comblé les vallons, abaissé le coteau. Il n'est plus de grands parcs autour des grands châteaux, pour que le commerçant, d'un air de gloriole, sur les chemins unis roule en sa carriole. Le siècle l'a voulu. Nous, par ce chemin creux, garni de chèvrefeuilles et de chênes ombreux, plus fidèles au passé, conduisons notre rêve vers ce bourg dont la flèche à l'horizon s'élève. Ô pays illustré par nos saints et nos rois, les souvenirs pieux, les sombres et froids, ici volent dans l'air, et mille chants sauvages répondent aux clameurs s'élevant des rivages. Naguère, quand j'allais dans ces âpres cantons, humble mer, cherchant la trace des Bretons, vers le cap, arrêtant mon cheval par la bride, un pêcheur s'avança pour me servir de guide. Il courut devant moi, le terrain laissé sec, percé de rochers blancs, montait jusqu'au bec. Tout était dépouillé, désolé, sans qu'il tire. La terreur me gagna. Je pressai ma monture et penché sur son cou, la heurtant du talon, j'arrivai hors d'haleine au rocher de Gralon. Et je vis d'un coup d'œil la mer rouge de flammes, l'île de Saint, l'enfer, et puis la baie des âmes. Là, j'écoutai longtemps le lourd balancement, les vagues qui grondaient encore en se calmant. Enfin l'ombre du soir descendit sur les pierres, et seul je m'en revins, murmurant des prières.
dans le passé fier de ton mouvement, sur tes places, vieux bois, quel abandonnement. Partout des seuils branlants, de croulantes murailles, des pignons lézardés où pendent des broussailles, des enfants affamés errant sur le chemin, et de pauvres perclus qui vous tendent la main. Et l'église, de loin si charmante, oh scandale, il semble que les morts ont soulevé leurs dalles. Le pied va se heurtant aux pierres des tombeaux. Les bannières des saints ne sont plus qu'un lambeau. L'autel pauvre est sans nappe, où, veuf, n'a plus de sainte. On voit au mur verdi le salpêtre qui suinte. Seul, bienheureux David, fils de sainte Nona, le bon peuple jamais, toi, ne t'abandonna. Tu rayonnes encore dans ta niche parée, sous la chape d'argent et la mitre dorée. Et voici qu'à cette heure, humble et doux immortel, un voyageur qui chante est devant ton autel. Or le vieillard, guidant l'enfant tête blonde, qu'une charge de fleurs et de feuillages inonde, m'a dit, je viens aussi vers le patron du lieu. Et sa voix par respect pour la maison de Dieu, lentement s'abaissa. Mais vous dans cette église, vous dans cette tribu qu'aujourd'hui l'on méprise, un homme de la ville en ce bourg isolé, d'où plus d'un malheureux, hélas, s'est exilé. Pourtant son nom brillait dans nos vieilles histoires. Il avait ses pardons, ses marchés, ses foires. Mais on nous a tout pris. Et le chemin nouveau fera de ces débris un immense tombeau. Je puis ici pleurer dans toute ma tristesse, moi qui dès mon enfance ici servais la messe. Quand devant nos autels je rencontre un Seigneur qui, des grands souvenirs épris, leur rend honneur. Moi, cet ange qui suit par la main son vieux père, sait que dans l'avenir par lui, du moins j'espère, mes malheureux ingrats ont à ces oublieux qui foulent sous leurs pieds les os de leurs aïeux. Le plus humble grandit s'il comprend la noblesse. Celui qui jeune encore s'est aimé la vieillesse conserve son cœur jeune. Et vieux il se verra, vénéré par les fils de ceux qu'il vénéra. Du brave sacristain la voix toujours plus forte, jusqu'aux voûtes montait, lorsque la grande porte, s'ouvrant, me laissa voir, scène présente encore, des femmes qui portaient un long ornement d'or, une étole splendide, où ces femmes, ces filles, avaient tout un hiver émoussé leurs aiguilles pour le saint protecteur qui de là, dans un coin, peut bénir les vaillants qui combattent au loin. Sur tes bords, ô Crimée, oui, leurs fils et leurs pères, leurs amants, et les sœurs, n'oubliez pas les frères. Le cortège, l'été par la cloche, avança. Lorsque le plus âgé au cou du saint passa, l'étole d'or, l'enfant répandit ses corbeilles. Et ses petites mains, plus que les fleurs vermeilles. Ainsi Jésus, enfant, travaillait de tout cœur. Sur la nef, les tombeaux et le pavé du cœur, semèrent les bleuets, les fraîches églantines, les glaïeuls nés aux voix des ondes argentines,
Des guirlandes de buis tenaient comme lié le sein toujours vivant de ce bourg oublié.